Igitega ku mugwa mukuru w'igihugu c'u Burundi harabaye gusozera Icese urukurikirane rw'ibiganiro byateguwe n'inama nkenguza amateka hari kuri uyu wa gatanu igenekerezo ya 26 ruheshi mwaka wa 2021. Ibi biganiro ikaba yabitunganije kuva kuwa 28 ndamukiza umwaka wa 2021, bikaba byari bishimikiye ku kumenya neza ibyabaye mu Burundi mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1972 n'izina ryohabwa ubwicanyi bwabaye ico gihe. Mu gihe nyakubahwa wahoze arongoye igihugu c'u Burundi Silvestre Ntibantunganya yasabye ko izina ry'ubwo bwicanyi bwabaye mu gihumbi kimwe n'amajana 1972 bwo kwitwa IHONYABWOKO. Ibi bikemezwa n'ababuze ababo muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1972. Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yatanze inyishu amenyesha ko iki gihugu casinzikajwe n'amoko. Kubw'ibyo ngo nta kuntu iyo ngingo yoshigwa mu ngiro hatabanje kumenyekana neza ibyabagoye bifatiye ku moko n'intambwe Uburundi bugezeko mu kunywanisha abarundi bahuye n'ivyo bibazo, na cane cyane ibyabaye mu gihumbi kimwe n'amajana 1972. Casinzikajwe n'ibibazo by'amoko, nta kuntu iyo ngingo yoshigwa mu ngiro tutamenye neza ibyatugoye bifatiye ku moko n'intambwe Uburundi bugezeko mu kunywanisha abarundi bahuye n'ivyo bibazo, na cane cyane ibyabaye mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1972. Kuva ibiganiro bigitangura haravuzwe amajambo menshi, hari abagiye barahuvya abandi mu kubaca ivutu bababwira ngo ngaho bariko barazura akabuze. Ibiganiro bitanu turamutse dusozera uno munsi byaratumye abarundi twiyumvira kuri kahise kacu. Ngo abasigwa bavutse kubagize uruhara muri ubu bwicanyi ngo ntibakwiye gusimbwa n'umutima kuko ngo icyaha gihana uwagikoze. Aha ngo ni mu gihe mu biganiro byatumye ababuze ababo bamenya ukuri. Agira ati nta bwoko bwica, hica intwaro mbi. N'ubundi tumukurikire. Hari abarundi bakomoka ku bafise uruhara mu bwicanyi bw'umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1972 basimbwa n'umutima bumvise izina ry'uwabo rivuzwe. Ibiganiro turakekeranya yuko byatumye barema bariyumvira ko icyaha cyagira ngo wagikoze ariko ko kitaragwa uruvyaro. Dusubiye kandi guhumuriza urwo ruvyaro rukomoka kuri abo bagenda bavugwa ntirusimbwe n'umutima, nta ruhara bafise ku mabi yashikiye Uburundi mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1972. Ibiganiro kandi byaratumye abakomoka ku bahitanywe n'ubwicanyi bo mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1972 n'abanyene bamenye ukuri. Aha twari dukwiye kwama tuzirikana yuko hatica ubwoko ariko ko hica intwaro mbi. Festus Ntanyungu, umwe mu babonye ububisha bwo mu gihumbi kimwe n'amajana 1972, asaba leta ko yokora ankete kugira ngo imenye uwo wese yabuze umuntu canke yanyazwe, kugira ngo umurundi wese avuge abishwe, bityo biheze bibe inyanduruko yo kumenya uko bita ubwo bwicanyi. Akeneye enquête au niveau national. Iyo enquête yokorwa nani? Sena. Il représentait au niveau collinaire. Ikugerepfu harimo bariya bahanuzi ba commune bagahagararira enquête au niveau collinaire. Uwo wese yabuze umuntu bakamwandika wapfuye wese wishe cyangwa yangaje utasubiye kumenya, kugira ngo umuryango wose uvugi yuko kanaka atasubiye kuboneka yishwe yagiye umuntu. Ivyo birakenewe kugira ngo yankete baye, kuko ubu aho tugeze muri ibi bihe by'isi ndushaka gukoresha amajambo gusa nk'uko naje no, utegeza gukoresha les chiffres, les mathématiques
ndabona babikunda bari impande hajya nabo nyene sinzira kubavuga barizi bonyene matematike tugezaho nimubwira ubwo mvuze matematike none applice ino rimwe y'ubushizeho turindi sikabiri iyo si matematike ivyo biravuze rero tuteza kugira ibiharuro bikerekana bapfuye muri 65 muri 1972 kubona bapfuye ni bande hanyuma rero muri ankete babavuze ati ya umuhutu umututsi umugore umugabo bikandikwa gutyo kugira ngo tubonere preuve udafise preuve ubu ni zero ni literature